Бу хаартыска буолбатах уруһуй, сүүрбэччэ сыл суруллубут үлэ. 1902 сыллаахха Чурапчы ыһыаҕа. Этнограф Владимир Йохальсон экспедициятыгар түһэрбит хаартыската киистэннэн маннык көстүүлээх хартыына буолан тахсыбыт. Хаартысканы ураты тыыннаабыт худуоһунньук Эдуард Васильев. Былыргы өбүгэлэрбитин ханна эрэ тилиннэрэн көрдөрбүт киһи диэн. Маннык этилэр диэн. Үс түт саһыттан ийэтин хонтуоратааҕы кумааҕыларыгар харандааһынан аттары уруһуйдаан саҕалаабыт Ленинградтааҕы Репин аатынан академическай институт выпускнига бары жанрга үлэлээн ахсаана биллибэт элбэх мэтириэттэри, пейзажтары, натюрмортары уруһуйдаабыт. Онуоха кини хартыыналарын тыыннаах буоларын ситиһэрин кэпсээтэ. Көрөрбүн, тилиннэриэхпин баҕарар курдукпун. Киһини оҥордохпуна тыыннаах курдук буолар гына оҥоруохпун баҕарабын. Айылҕаны эмиэ сүрдээх ыарахан задача. Кыайа иликпин. Өссө да үөрэниэхпин баҕарабын. Эйиэхэ ордук эр киһи табыллар дуу, дьахтар табыллар дуу уруһуйдуурга? Оҕонньоттор уонна эмээхситтэр Уонна оҕолор. Тоҕо? Билбэтим. Уруһуй көрдөххө бу судургу гынан оҥоруох диэтэххэ эрэйдэнэн оҥороон. Оҥорбуппунааҕар баҕам ордук улахан. Холобура мин син биир өссө үчүгэйдик оҥорбутум буоллар диэн санаалаахпын. Санаабар өссө да ситэ иликпин диэн сэмэйдик билинэр народнай худуоһунньук уруһуйдарыгар үлэһит дьон, чугас аймахтара, литература биллэр дьоно бааллар. Онтон поэт Илья Винокуров чаҕылҕан хаартыскаҕа бу олорорун курдук уруһуйдаммыт. Көрдүннэр, биллиннэр маннык киһи этэ диэн көрдөрүөхпүн баҕардаам дии. Аны туран уола Артур Винокуров табаарыһым этэ. Онон кини хаартыскаларын киниттэн ылан көрүтэлээбитим элбэҕэ. Киһи баайа дууһатыгар искусствоттан тэйбэккэ, искусствоны таптыахха наада диэн Эдуард Васильев сөпкө этэр. Тура туох диэн этэллэр улуу дьоннор. Живет только душа дииллэр. Ол аата буоллаҕына искусствоҕа сыстар буоллаххына, искусствонан дьарыктанар буоллаххына, ол аата живешь. Оттон просто аһыыр эрэ буоллаххына это еще не жизнь. Билигин буоллаҕына материальнай интерес наһаа улаатан бу духовнай туох буолла занятие живопиһи көрөр диэн музыканы истэр курдук холобура. Онно уже дьон наадыйбат курдук буолан иһэллэр. Ол куһаҕан дуу үчүгэй дуу? Мин санаабар куһаҕан. Биир интэриэһинэйэ хартыына хайдах уот тыгырынан, хайдах миэстэҕэ турарынан көстүүтэ эмиэ уларыйар эбит. Мин үлэлэрим бу халлаан үрдүгэр ордук көстөллөр. Бу электричество хадары теряет. Маннык искусственнай себе үлэлээччим суох. Күн сырдыгар наар үлэлиибин. Уруһуйга аан бастаан тугу көрөҕүн? Чтоб вкусно было. Мин көрөммүн просто холобура үчүгэй аһаабыт курдук. Минньигэс суохтаах. Астыныахпын баҕарабын. Оттон минньигэһэ туохха хатарый? Дьэ ол секрет элбэх. Мастерствота даҕаны уонна это самое главное олоҕу чахчы кырдьыктык көрдөрдөхтөрүнэ ол үчүгэй. Оҕо саас төрөөбүт дойду айылҕа өбүгэбит олоҕо оннооҕор сибэкки дьөрбөтө. Ааспыт кэм тиллэн-тыллан кэлэр курдук дьикти иэйиигэ ыга кустаран. Екатерина Эверстова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн, Дьокуускай.